Ok, ¿ya echaron quién empieza? Va a empezar quién y quién. Edkans. ¿Quién empieza de acá? Ahí va la botellita del Rosen. ¿De acá quién empieza? David. David y empieza Rosen. Digo, Edkans. Corre para acá. Edkans y David. Y sigue Murder. La música, señores. Solamente jueces, parillo aquí. David y Edkans. Viene el turno, Josh y Sonia. Son ellos. Ya. Un poquito más. Dígame. Ven, cae wax. Venga, hasta ahí, wax. Segundo round. Viene David y Edkans con 6. Venga. Turno de Sonia. Venga, turno de Wax y MK.
para los 6 participantes. Batalla número 4 y 5 y 6, perdón. Y tienen team back los jueces de la batalla número 1, ganador de la batalla número 5, 1, 2, 3, bloque. Venga, pasa Josh. Durango. Batalla 6 entre Wax, Edkans y Sonia. Decisión la da Pollo. 1, 2, 3. Pasa Edkans de Toluca.